Mae ar fi'n dechrau gyda Heledd, Huw a fi, Lloyd. Panteg, gwneud sŵn! Y Fenni, gewch sŵn! Stadiwm yma'n swnllid yn barod. Ie, dyma Tekkers, yr unig sioe sy'n rhoi sgiliau bêl-droedwyr ifanc gorau Cymru ar brawf gyda gemau gwallgo. Ie, 5 rownd i'n cystadleuwyr ni bob wsos. Ie, i gyd yn profi sgiliau saethu, driblo, arbed yn y gôl ac wrth gwrs, gwybodaeth y fans. Cyn cymryd cicia o'r smotyn yn erbyn y wal goch anferth am y cyfle ola i gipio pwyntiau pwysig i'w tîm. Ie, a'r gobaith o godi tlws Tekkers. O pwy fydd yn cystadlu heddiw? Ysgol Y Fenni yw'r tîm oren. Oscar, y goli. Mae ei fenig yn barod a dyw e ddim eisiau colli. Flo sydd ar yr asgell ac mae hi'n cefnogi Man City. Nesa, Elijah. Ysgol Tekkers mae wedi dewis i'w hun 9 mas o 10. A Daniel, sy'n gobeithio sgorio lot o gol. Rhowch groeso mawr iawn i dîm Ysgol Y Fenni! A'r tîm glas yw Ysgol Panteg. Mason nhw hwn, Ysgol Tekkers mae'n rhoi i'w hun 9 mas o 10. Dyma cariad, ac mae hi'n edmygu skills Lionel Messi. Pip sy'n nesa, sgôr Tekkers, 9 mas o 10 iddi hefyd. A'r ola, Arwel. Fe yw'r amddiffynwr sy'n am warchod gweddill y tîm. Croeso i tîm glas, Ysgol Panteg! Reit ta, tîm Ysgol Y Fenni. Ydych chi'n barod? Ydyn! Barod. Ysgol Panteg, ydych chi'n barod? Ydyn! Dyma ni'n mynd ta, ond pa ddau ohona ni fydd yn gapteiniaid heddiw? Falle Huw, sydd â sgiliau bêl-droed gorau Gogledd Cymru. Neu Heledd, sy'n dda yn gwibio rownd y stadiwm. Neu fi, Lloyd, chwarae'r cyflyma tîm Tekkers. Reit, dewch i ni ffeindio allan pwy fydd capten y tîm oren Ysgol Y Fenni. Reit te, Heledd, capten y tîm oren, gadewch i ni weld pwy yw capten y tîm glas. Heledd yn erbyn Huw. Sut ydych chi'n teimlo? Cystadleuol. Dwi'n ffyddiog iawn bod fi'n mynd i ennill. Wyt ti? Na, dwi. Na. Wel, gewn ni weld. Yn dechrau gyda'r gêm gyntaf, y goli. Gêm 1, y goli. Ysgiliau ar brawf i'r timau, saethu, pŵer a chywirdeb. A 5 pwynt am bob gol. Hels, sut ti'n teimlo draw hwnna? Dwi'n barod i fynd. Da chi'n barod y Fenni ydy'r cwestiwn? Ydyn! O, barod i fynd, Lloyd. Wel, amdani ar ôl 3. 1, 2, 3. Pip a cariad sy'n symud gar i'r goli yn erbyn Ysgol Y Fenni. A maen nhw'n gwneud job da yn syth. Nesa. Mae pethau'n gwella ar tîm oren. Gofalus Huw, so ti wedi gweld y raglen yma o'r blaen? Ti yn y danger zone. Tactegau da gan y Fenni i anelu am gornel isa'r gol. Dyw breichau gari ddim yn ymestyn mor bell â ni. Sawl save arbennig gan Pip a cariad o'r tîm glas. Ond ciciau pwerus y tîm oren yn glanio yng nghefn y rwyd hefyd. Tekkers!
Mae'r tîm glas yn barod I fynd. Sut chi'n teimlo, Huw? Ydyn ni'n mynd I gael mwy o gols na'r tîm oren? Owen! Amdani, ar ôl 3. 1, 2, 3. Oi, ych chi'n trio bwrw fi? Save Gary. Oi, fi di rybeidio chi unwaith. Na I helpu gasglu'r peli tefe, a chyflwyno'r raglen, a chadw'r sgôr. A fi lawr! Maen nhw wedi gael fi o'r diwedd! Ydy Daniel ac Elijah o'r tîm oren yn gallu stopio mwy o shots y tîm glas? Da iawn tîm glas, da iawn chi. Arwel yn seithi at y gôl, ond arbediad gwych gan y goli. Fe ddaeth y goliau Ysgol Panteg, a ges I bêl bwerus reit yn y stymog. Diolch. Chwarae teg, Tekkers anhygoel yn cael ei dangos yn y gêm cyntaf, ond tybed pwy sydd wedi mynd â hi. Tîm oren, gawn ni weld eich sgôr. 75 o bwyntiau, da iawn. Reit te, 75 o bwyntiau fyna gyda Ysgol Y Fenni. Ysgol Panteg, gawn ni weld. Y scores ar ôl y gêm gyntaf, Panteg, 90 pwynt, tra bod gan Y Fenni 75 o bwyntiau. Mlaen i'r hanner gyntaf, twll mewn 1. Cwrs anturus lle mae'n rhoi driblo peli, taclo rwystre a dianc o'r rwyd I sgorio gymaint o gols tra'n swm di chwaraewr arall. 5 pwynt am bob gol. Tybed pwy sy'n mynd I chwarae'r gêm yma? Reit, yn y gêm nesaf yma, da ni eisiau rhywun sy'n dda'n driblo. Pwy di'r goran driblo yn y tîm? Arwel a Mason. Arwel a Mason, ia, pan bod chi dda'n driblo? Achos rydyn ni fel ymarddeg gyda'i gilydd. A ni'n cael perthynas dda, felly ni'n cael gweithio dda gyda'i gilydd. Dwi'n meddwl bod chi'n gret, boys. Heledd, sgrych yn gobaith ar y byn hyn. Reit, cydweithio gwych yn y gol fan'na chi'ch dau, ond dyn ni angen mwy o gydweithio rwan, ond hefyd driblo. Pa rei o'na chi sy'n dda'n driblo? Flo o Oscar, maen nhw'n cydweithio mwy dda. Maen nhw'n cydweithio hefyd yma. Dych chi'n hapus efo yna Flo o Oscar? Ie. Amdani. Ysgol Y Fenni sydd ar ei hôl hi ar hyn o bryd, felly nhw sy'n mynd yn gyntaf. Ewch amdani, boys. Maen nhw'n barod, Lloyd. Reit te, amdani, ar ôl 3. 1, 2, 3. Cydweithio. Da iawn, dal I fynd. Na, cynt, boys, cyfle. Cyfle yma, go, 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 go. A pasio mewn i'r twll. Pasio mewn, pasio mewn. Da iawn, nôl i'r dechrau. Pa ffordd chi'n mynd? Nôl i'r dechrau, wedys I. Da iawn. Cicio drwy. Da iawn. Da iawn, Mae'n iawn, nôl i'r dechrau, no. Skills, ydych chi'n stuck yn eich gilydd, cofiwch. Tekkers free. Da iawn, ti'n molen. A gwmpas. O dan. Da iawn, Da iawn. A mewn i'r gyrff. Nôl i'r dechrau. Nath Oscar yn siŵr o hwnna. 5 pwynt arall. Munud I fynd. O, da iawn. O, no! Pwydych chi'n ofio'r bêl? Maen nhw dan bwyta, Huw, maen nhw dan Da bwyta. iawn, ti'n moren. Cynnig yn dda. Pêl yn y twll. Oes da amser am un arall? Da iawn. Peidiwch redeg mewn i'ch gilydd. Mae gen I fi ffydd yma chi. O, maen nhw... Bron yna. Maen nhw'n hedfan nawr.
Oscar a Flo yn bwrw mewn i'w gilydd ar y cwrs i ddechrau, ond sgiliau'r tîm oren yn ennill 20 pwynt. Cyn bod Oscar yn blino ac eisiau nap ar y llaw. Syniad da. Be da ni'n gwneud rwan? Gan mwy o bwyntiau o'r tîm oren. Ni'n mynd i trio cydweithio yn well. Yn well yn nhw. Be arall da ni'n mynd i A wneud? ddim cwmpo. Ia, da ni'n mynd i wastio amser os da ni'n cwmpo amdan. Ie. Reit, Lloyd, da ni'n barod i fynd? Reit e, geiriau hyderus fyna. Amdani, ar ôl 3. 1, 2, 3. Ffwrdd chi, Oscar. Come on. Reit, y gyflym man. Cyflym. Dechrau na, boys. Da iawn. Reit, rowch fyna. Fwrdd. Da iawn, Oscar. Reit, y rhwyd wan, y rhwyd. Ei, da iawn, boys. Dechrau da. Mae hyn y da. Da iawn, boys. Pas yn y mewn. Ei, dewch yn ôl. 5 pwynt i Mason ac Arwel. Ffwrdd chi, da iawn, boys. Dechrau da. O, adwad, da iawn, boys. Da iawn tîm glas. O dan yr oed. Da iawn, boys. Nhw'n gyflym. Ydyn nhw'n gyflym mas am tîm oren. Gan Lloyd. Cynnig yn rili da. O Benny. Da iawn. Ydyn nhw. Da iawn, boys. Da iawn. Dechrau yn dod da. Dal i fynd. Tîm glas yn neud yn da. Dos yn un olaf. Da iawn, boys. Da iawn tîm glas. Tekkers! Ie, ti'n iawn, Hells. Mae gan y boys ma Tekkers. Dyma ni, da tîm glas cynnig yn rili da. Mae'n agos. Mae mewn, mynd. 15 pwynt nawr. Mae'n amser am ddau arall. Go on, amser am 2, boys. Go on, boys. Da iawn, boys. Da iawn, chi. Da iawn, boys. Cael ymwneud, boys. 3 geiriad i fynd. Come on, boys. 3 geiriad. 1 mwy. Maen nhw'n gyfartal gyda'r Fenni. Ydyn nhw'n gallu cael 1 gol arall cyn y chwiban. Come on, boys. Boys, be chi'n neud? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hogia bach! Sgiliau gwych i gadw'r bêl dan rheolau. Hedfan dan y rwyd a sgorio 20 pwynt i'r tîm glas. Cyn diweddglo dramatig iawn, a'r ddau hefyd yn gorffen yn fflat ar y llaw. 20 pwynt yr un yn y gêm diwetha, ond tybed beth mae hwnna di wneud i gyfanswm y sgôr. Y Fenni gyntaf. 95 o bwyntiau i Ysgol Y Fenni. Panteg, gewn ni weld. Felly, Panteg sy'n ar y blaen o hyd gyda 110 pwynt, ond dyw'r Fenni ddim yn bell tu ôl gyda 95. Gêm anhygol fyna, ond nawr amser i tîmwydd cael saib bach, a Hells a Huw i wneud bach o waith nawr yn y gêm hanner amser. Fans, o'ch blaenau chi, mae cardiau coch a melyn. Mae pob ateb yn cyfateb i naill ai cerdyn coch neu melyn, iawn? Os chi'n cael y atebion yn gywir, gewch chi 5 pwynt. Wedyn, mae'r pwysau yn mynd arno Hells a Huw. Bydd rhaid i chi wedyn taro'r targed sy'n cyfateb i'r lliw. Trio. Chi'n deall? Dwi'n dag. Na i ddybu'r pwyntiau chi wedyn, iawn? O, iawn. Dyn ni'n deall, ond dwi'n gwybod os da ni'n gallu neud o ddel. Wel, gawn ni weld. Ydy pawb yn barod? Newn ni ddechrau da Ysgol Panteg. Pa lliw yw crysau cartref Middlesbrough a Wrexham? Coch gyda cerdyn coch neu glas gyda cerdyn melyn? Coch? Cywir! Reit, dwblu'r pwyntiau. Dyma ni fynd. I coch. Agos, reite, Ysgol Y Fenni. Pa rif sydd ar gefn crys Erling Haaland i Manchester City? Coch am 7, melyn am 9. Dangoswch. Cywir, melyn. Hells, y targed melyn os gwelwch yn dda.
Ysgol Panteg. Beth yw enw gyfres bêl-droed mae Gary Lineker yn cyflwyno? Coch am Match of the Day, neu melyn am A League of Their Own? Coch am Match of the Day? Dyna ni, cywir! Reit, Mae'r pwysau helpwch fi fan. Iawn, Huw. Reit te, y fenni Diolch yn yr fawr. ail cwestiwn. Ym mha wlad mae'r stadiwm Ibrox? Yr Alban coch neu Lloegr melyn? Coch neu melyn? Cywir! Agos. Panteg, chi'n barod? Barod. Ym mha ddinas mae stadiwm y San Siro? Coch am Rhufain, melyn am Milan. Coch am Rhufain, melyn am Milan. Anghywir, Milan yw e melyn. Pwy oedd y cyntaf i gyrraedd 100 o gapiau dros Gymru? Coch am Chris Gynta, neu melyn am Jess Fishlock? Coch am Chris Gynta, neu melyn am Jess Fishlock? Chi'n gywir, Jess Fishlock. Oce, melyn, ia? Melyn, os gwelwch yn dda, Hels. Neud i beth. Beth oedd hwnna? Pwy sy'n reoli tîm Merched Cymru? Coch am Gemma Granger, neu melyn am Emma Hayes? Coch am Gemma Granger. Mae di penderfynu yn barod. Cywir! Coch, os gwelwch yn dda, Huw. Reit, da chi di helpu fi eto. Hyw! Mor agos, Ysgol Y Fenni. Sorry. O ba wlad mae'r reolwr Carlo Ancelotti yn dod? Coch am yr Iseldiroedd, neu melyn am yr Eidal? Coch neu melyn? Cywir! Oce. Reit te, un cwestiwn yr un i fynd, iawn? Yr Ariannin yw'r unig dîm i gystadlu ym mhob cwpan y byd. Cywir, coch, neu anghywir, melyn? Trw Gaerdydd. Fotwch wan. Cwpl o melons yn mynd lan, cwpl o melons yn mynd lan. Cywir! Iawn. Reit. Yr un ola. Huw. Hyw! Na. Ysgol Y Fenni, y cwestiwn ola. Pwy enillodd cystadleuaeth Cwpan y Byd yn gyntaf? Coch am Uruguay, neu melyn am Brazil? Maen nhw wedi penderfynu yn barod. Cywir, Uruguay! Coch, os gwelwch yn dda? Reit, nawn ni helpu Heledd, ta ia? Heledd! Full lookout. Os ych chi eisiau gweld dau gapten heb unrhyw Tekkers o gwbl, gwiliwch hwn. Beth mae hwnna yn neud i gyfanswm y sgoriau? Nawr, gewn ni weld lle mae'n bwysig. Barod? Ysgol Y Fenni. 35! A beth am Ysgol Panteg? Gewn ni weld. 140! Mae'r bwlch wedi lleihau, a'r Fenni wedi dal lan. Eu sgôr newid nhw 135 pwynt, Panteg 140. Yr ail hanner ar gêm cydbwyso, lle mae angen dwylo cryf a chydbwysedd cadarn ar y goalies. 5 pwynt am bob pêl maen nhw'n dal. Pwy fydd yn chwarae cydbwyso heddiw? Gol geidwad y tîm oren yw Oscar, ac yn cynrychioli'r tîm glas, mae Arwel. Oscar, ti yw gol geidwad tîm oren. Wyt ti'n barod? Ydyn. Reit te, ar ôl 3 felly. 1, 2, 3. Drychwch, mae Oscar yn barod. Mae wedi gwisgo'r menig yn y gemau i gyd. A dyn ni risgyn, boi. Down, Oscar. O, down. O, Mwcus, Oscar.
Mae fe'n mynd yn gyflymach nawr. Cofiwch, mae'r peli'n cyflymu wrth i'r gêm fynd yn ei blaen. Mae'r golis angen canolbwyntio drwy'r amser. O, mae fe'n gyflym nawr! Mae fe'n gyflym nawr! O! 20 eiliad i fynd! O, nath e bron mynd fan'na! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3... Saves cryf i orffen. Oscar, ceri ymlacio tra bod ni'n gwylio darnau gorau'r rownd yna. Perfformiad anhygol gan Oscar fyna. Arwel, wyt ti'n barod? Barod! Yeah! Ar ôl 3, 1, 2, 3... Heledd sy'n defnyddio'r bôl launcher y tro yma. Arwel, chwiliad y hun bwy. O, hawdd. Falle bod yn hawdd nawr, Huw, ond ni heb gyflymu'r peiriant eto. Wedes i, mae hwn lot fwy anodd. Dyw'r tîm glas ddim eisiau colli'r gêm yma. Gwrandewch ar y fans! O, bron iawn, boi! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1... Dawn Arwel! Ymdrech wych gan Arwel y goli. Dyma'r uchafbwyntiau. Waw, Tekkers anhygoel yn cael ei arddangos fyna, a mae fe'n hynod o agos. Dim ond 5 pwynt sydd ynddi, iawn? Ond gewn ni weld pwy sydd ar y blaen. Rwy'n dechrau gyda Y Fenni. O! 255! Waw, nawr amser i weld. Faint o bwyntiau sydd da Ysgol Panteg. O! 250! Cystadleuaeth agos rhwng y ddau dîm. 250 pwynt i Ysgol Panteg. Ond Ysgol Y Fenni gyda 255. Yn y rownd ola, ciciau o'r smotiau ni drio bwrw'r brics o'r wal goch. Dim ond drwy wneud hynny gallai timau ennill pwyntiau gwerthfawr. Ond, rhaid trio osgoi colli pwyntiau, achos mae brics gyda phwyntiau meinws yn cuddio ar y wal hefyd. Chi'n barod i fynd? Ydych? Lloyd, da ni barod? Amdani felly, ar ôl 3, 1, 2, 3... Da gyda cefn. Bach o sŵn yn y lleidfa, cefnogau nhw! Pip yn bwrw'r targed ac yn ennill 10 pwynt. Mae'n 50 yma! O na, mae'n rhydd meinws fyna. Ond maen nhw di ennill 25 pwynt nôl yn syth. Hondi ar ôl, hondi. Alwch Smith. O, mae di 50 pwynt nawr. Sgwrich ar ei rain fi'n credu. Mor agos i gael y fricsen sy'n hongian. Ond dwi ddim yn cyfri. O, na! 50 pwynt arall i Mason. Fynin! Waw! Mae'r pwyntiau'n dal i ddod. 100 pwynt rhwng ai Panteg. Huw a'r tîm glas yn llwyddo i gicio 7 o brics o'r wal ac yn casglu lot o bwyntiau pwysig. Ond ydyn nhw wedi gwneud digon i godi tlws Tekkers? Mae gennym ni y tîm oren Ysgol Y Fenni, dacteg gwahanol yn fama, does. Flo, be ydi o? Mynd am be?
Falle eimo yn rhywbeth a hanner tîm yn mynd am un dawna, hanner all yn gallu mynd am dawna all o wal go. Ia, felly Lloyd, hanner y tîm yn mynd am un ochr y wal, hanner arall yn mynd i'r ochr arall. Gan i weld os mae'n gweithio. Mewn 3, 2, 1. Go, Daniel! 20 pwynt i Daniel gyda'r gic cyntaf. A 5 i Flo. Bron iawn. Crossbar! Toppins! Down, unluckus! Dal i fynd. Mor agos! 3D unwaith! Dau o'r brics yn cwympo'r un pryd. 110 arall yn y bag. Gofyn in! Hei! Sdim pwyntiau draw fyna, Hels. Gyflym! 3 Tekkers Oscar, ond dim pwyntiau. Dwy'r wal ddim yn symud. Mae angen mwy o bwed. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Y dechrau gorau i Heledd ar tîm oren. Gyda Daniel yn casglu'r 100 o bwyntiau. Mae'n gystadleuaeth agos, ond o'r fenni fydd ar y blaen ar ôl her o wal goch. Mae'n amser nawr i weld pwy sydd wedi ennill y tlws anhygoel Tekkers ma. Gewn ni weld sgôr y fenni gynta. Waw, sgôr anhygoel, 390 o bwyntiau. Faint gafodd Ysgol Panteg? Ysgol Panteg gyda sgôr ucha'r gyfres, 490. Ysgol Y Fenni, 390. Pwynt pwysig arall i Huw, ac mae wedi dal lan gyda fi a Heledd. Ni gyd wedi ennill 2 gêm yr un. Mae cystadleuaeth capteniad Tekkers yn hollol agored. Llongyfarchiadau i Ysgol Panteg, chwarae teg. Ie, gofiwch, os ydych chi eisiau gwylio mwy o Tekkers, ewch draw i BBC iPlayer a S4C Click. A mae yna mwy o Tekkers yr wythnos nesaf, yr union yr un lle, yma ar Stwnsh. Welwn i chi bryd hynny. Ta-ra!